Saatnya me time nih. Scroll handphone dulu deh. Tapi kok tenggorokan aku sakit banget ya? Ini aja bubu. Apaan ini Mbak Gita? Untung aja ada obat herbal dari lamandel. Cara herbal pengobatan dan pencegahan radang amandel secara alami, tanpa operasi dan bebas antibiotik berlebihan. Sediakan air hangat lalu masukkan 2 bubuk herbal lamandel, aduk sampai larut dan siap diminum. Kenapa harus lamandel sih? Karena 100% bahan alami, halal dan sudah bersertifikat BPOM. Sudah direkomendasikan dokter dan bidan. Disukai anak dan juga dewasa karena rasanya manis, mudah dan praktis. Penyakit amandel pada anak biasanya disertai anak susah menelan dan juga sering batuk dan pilek.